Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, selamat datang di channel kami. Pada video kali ini saya akan membuat ramuan bagaimana cara mencegah asma dan juga batuk ya. Nah, bahan-bahannya cukup siapkan jahe secukupnya saja. Kemudian di sini ada gula merah atau gula aren ya guys. Nah, yuk simak cara membuatnya bagaimana. Langkah pertama cukup mudah ya guys. Kita siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu, yaitu gula merah dan juga jahe. Kemudian kita akan memparut jahe. Jahe ini sangat baik untuk kesehatan. Di sini kami akan membuat ramuan untuk mencegah penyakit asma dan juga batuk ya. Jadi untuk kalian yang memiliki asma dan juga batuk bisa memakai bahan dasar jahe ini. Tapi jangan lupa kita parut terlebih dahulu jahe tersebut. Nah, jahe ini selain menghangatkan badan juga baik untuk kesehatan tubuh. Nah, di sini kami akan mengaplikasikan jahe dengan gula merah sebagai obat asma atau sesak nafas dan juga batuk ya. Kita parut terlebih dahulu ya, secukupnya saja. Nah, inilah hasil parutan jahe tersebut. Kemudian kita akan merebusnya sebentar lagi. Yuk kita rebus jahe bersama dengan gula merahnya ya guys. Nah, pertama didihkan air terlebih dahulu. Kemudian kita tuangkan parutan jahe tersebut. Kemudian kalian mencampurkannya dengan gula merah yang telah dipotong kecil-kecil. Nah, batuk ini merupakan salah satu masalah kesehatan yang tak hanya bikin jengkel, tetapi juga membuat tubuh kita merasa tidak nyaman ya guys. Masalah kesehatan batuk sendiri bisa disebabkan karena mengonsumsi makanan berlemak, terkena polusi dan debu, dan banyak lagi. Nah, cukup dengan ramuan ini batuk Anda akan sembuh. Nah, setelah itu kita akan pindahkan pada gelas dan jangan lupa menyaringnya agar ampas-ampas jahe itu tidak ikut ya guys, karena hanya memerlukan air rebusan tersebut. Untuk kalian yang memiliki penyakit asma atau sesak nafas dan juga batuk, bisa meminum ramuan ini dengan rutin setiap hari. Minum selagi hangat agar makin nikmat juga ya guys. Nah, itulah penjelasan dari kami. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Jangan lupa subscribe dan like. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.